Ĩvindanĩ yĩĩ mbua yĩendee na kua, maũndũ ma ũkui nĩmaendee na kũtambaĩka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Makueni. Ene nthĩ ũmwe na atongoi ma ngalĩko ya ũlei maitũla mũtĩ silikalĩ nũndũ malelũ na iao nĩsyĩthĩĩtwe syĩ nthũku vala maendee na kũmĩkaĩla ĩmeseũvĩsye malelũ mayumya wendekethyo maseũvĩw'e iao sya ĩũlũ nĩ kana kũsũvĩana ene nthĩ na mũisyo wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ, na vala maendee na kũthuthany'a masyaĩĩsye syana syoo sikese kũlika mbũsĩnĩ. Athũkũmi ala mathĩnĩkĩaa malelũ na maũndũ ma iao vamwe na nzĩa sya kĩw'ũ maitũla mũtĩ silikalĩ yendeka yose ĩtambya. Ũũ yũka ĩtina wa andũ aingĩ kũtiwa nĩ mathayũ moo kumana na mbua mbingĩ ĩla yendee na ũkũsĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Titus Makau nũkũelesya. Ii nĩ imwe sya iĩo sya ene nthĩ ala methĩĩtwe maikũnĩka kumana na mbua mbingĩ, na ala mekwenda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle kũmatetheesya, na vala mekũmĩkũlya ĩmakĩe iao sya ĩũlũ nĩ kana kũmetaana na mũisyo wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ, o maendee na kũkũlany'a kũsũvĩa syana syoo iikalike mbũsĩnĩ syĩ kĩw'ũ. Kile tunaweza fanya ni kuomba serikali yetu iweze kujali maslahi ya wananchi, itutengenezee angalau mabarabara, bridges are so poor. Kwa wito wangu, nikiomba serikali ni kwamba wanafaa kutujengea barabara zikiwa na ile daraja ya juu. Maanake barabara ya chini na wakiweka daraja ya chini huwa inaleta shida sana, magari haziwezi vuka. Lakini sasa wakiweka zile daraja za juu ingekuwa afueni, sisi tungekuwa tumefika kitambo. Lakini maanake hii daraja ni ya chini, gari hata haziwezi pita. Watu wakae safe, siingie kwa maji, na pia tujaribu kuhamasishana sisi wenyewe. Kama uko na mtoto ako shule, hakikisha usalama wake uko umeimarika. Kumana na malelũ na iao kwĩthĩwa ite nzeo, silikalĩ nĩyatũlwa mũtĩ, na vala ala mathĩnĩkĩaa maũndũ ma malelũ, iao na nzĩa sya kĩw'ũ maendee na kũtũlwa mũtĩ, maiwetwa kwĩthwa mateanĩĩte mawĩa aa, na vala mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna ũkũmatũla mũtĩ mavundi ma nzĩa sya kĩw'ũ nũndũ wa kwĩthĩwa na ũvalũku wa kũlea kũseũvĩsya kĩw'ũ nzĩa, eendekethya amũika ala asomu maandĩkwe nĩ kana kũtetheesya kũkitana na thĩna ũũ. Ũũ wosete contract ĩno ya kũseũvya kalelũ kaa ti qualified. Kĩtumi yake nĩ ndũkasisya ũndũ ka exit kaya vaya mwambĩĩo ũndũ kaseũvĩtw'e, kaseũvĩtw'e kakulumene ũkesa kwĩthĩwa na ngalĩ ĩkesĩla vu nĩ ũvalũka. Kĩla kĩngĩ, ĩ ring road vala ĩnesĩtwe nĩ very dangerous. A vandũ vau ti vaseo kwa kwĩsĩla ngalĩ. Tũkũlya Mutula Kilonzo nĩ kana atũetee ma engineer qualified, na ketha nĩ lelũ kũseũvw'a, ũseũvw'e kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Serikali yenyewe ndiyo ilituambia kutakuwa na mvua kali hapo jana, lakini hawakuchukua hatua zozote za kuhakikisha kwamba hakutatokea maafa pale Nairobi. Kwa hivyo, sisi kitu ambacho tunataka kujua kama viongozi wa Nairobi, tunataka uwajibikaji, tujue ni viongozi wa gani, ni wale professionals wa gani ambao walizembea kazini mpaka barabara zetu maji hayawezi kupita. Nyinyi kina mama mmezaa, watoto wameenda shule, ni mainjinia, wapewe nafasi wafanye mfumo mpya wa drainage pale Nairobi, kwa sababu ukiangalia wananyima qualified professionals nafasi, wanaweka watu yao hapo, wanalalia kazi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau.